Politseinikud paigaldasid Vääna jões uuele promenaadile jalgratturitele ohutu sõidu õpetamiseks ohutuspiirde, vigur ja takistusraja. Enne kui jalgratturid rajale pääsesid, avaldas ürituse korraldaja Don Simon Tompel üllatuse, et kõigepealt testivad rada pimedad inimesed. Mõned arvasid, et see pole hea mõte, kuna võib pimedate jaoks olla liiga keeruline ülesanne. Korraldaja jäi endale kindlaks, sest sellepärast, et pimedad kutsutigi, et teha läbi selline katse. Kui tavainimeste jaoks tundub idee naljakas, siis pimedate jaoks on see tavaline, sest avalikus ruumis liikudes on samuti erinevad takistused. Esimesena alustas katset Põhja-Eesti pimedate ühingu juhatuse liige Eduard Borissenko, kes üllatas pealtvaatajaid oma meisterlikkusega, läbides raja kasutades vaid oma taju ja pimedate keppi peaaegu sellise kerguse ja kiirusega, nagu oleks nägija. Järgmises katses osales pimedate juht Koe Regle koos muusiklaulja Eduard Nehajevi ja tema abikaasa Jekaterinaga. Juht Koe Regle ei tahtnud kuidagi takistustele vastu minna ja suunas pimedat korduvalt rajalt kõrvale. See oli hea näide selle kohta, kuidas toimib juht koer, keda on õpetatud takistusi vältima. Pimedad aga suunasid koera tagasi rajale ja lõpuks sai ka koeraru, mida temalt oodatakse. Katsed korraldati 13. augustil 2017 Vääna-Jõesuu rannafestivali raames, et pöörata tähelepanu värskelt valminud kergliiklusteele ja uuele promenaadile, mis võimaldab ka puuetega inimestel pääseda Harjumaa ainukeses avalikus rannas peaaegu merepiirini.